Daha biraz. Fazla söylüyorum. Abartıyorum. Daha biraz. Gayet kolaydır. İktisadi değildir mesele, siyasi değildir. O fırka bu fırka milleti bir parçaya dışarıdan oyunlarla böldüler. Yok bu dincidir, bu milliyetçidir, bu efendim solcudur, bu şucudur, bu bucudur filan. Bunların hepsi dışarıdan geldi, haberiniz olsun ya. Sağ solun en yoğun olduğu dönemde 60'larda 70'lerde daha o zaman anladım. Hepsini tanıyordum çünkü. Bir de baktık ki nasıl olacak? Orada diyorlar ki işte Rusya bunları destekliyor, komünistler filan. Bunları da Amerika kurdu, sahtesi. İki tarafı da Amerika'dan adamları cirit atıyor. Sahicilerini ezerler. İçini boşaltırlar o kavramların. Ondan sonra birer kelimeyle sahtelerini birbirine düşürürler. O ara bir sürü gariban genç iki taraftan da hayatını kaybetti. Ya birader, bir millete 10 sene böyle numaralar çekilebilir. Hani en nihayet 10 sene sonra aklı başına gelir, tedbirini alır. Ya 50 sene, 100 sene sonra hala uyuyan, uyutulan bir millet tarihte yok ya. Afrika'da bile yok. Bu nedir ya? Herkes aklını başına alsın. Biz bunu da Allah'tan çok geçken anladık da. Yani bu oyunları dışarıdan geldiğini, hepsi aynı yerlerden geldiğini. Bunlara hiç kulak asmadık. Biz Turgay Bey'le bir seçim önce mi, iki seçim önce mi de biz de peşine takıldık. Köy köy geziyoruz dağlarla. Bursa'da. İznik'in Kemliğin o dağlarda. Köyde oturtursunlar. Şimdi Turgay Bey de bir şeyler anlatıyor. Fırkalarla ilgili falan. Biz de köyde otururken bana sen de bir şeyler söylüyor. Ya fırkalarla seçimlerle şimdi işimiz yok. Ne? Bizim mesleğimiz başka. Evet. Matematik, fizik, kimya vesaire de bizim mesleğimiz millette. Neyse. Şimdi tabii dayanamadık. Uyumuz yani. Dayanamadık biz de. İşte vatandaşlar falan beyaz sakallılar. Benim de tabii bıraksam beyaz sakal olacak da ak sakal da diyorlar zaten Kazakistan'a gidince. Neyse. Şimdi ben de dayanamadım. Müzikliğim de vardır ya. Biz iktidar olunca şöyle yapacağız, böyle yapacağız diye. Şimdi diyorlar ki, çok güzel ya. Hangi fırkaysa söyle oy verelim. Biz öyle fırkalardan falan anlamayız. Benim bir tek fırkam vardır, o da bütün Türk milleti. Onun için senelerdir bütün bu birbirine düşman edici, ayırıcı, böyle darmadağın edici ayrımlara karşı bir iki temel dava etrafında milletin her kesiminin, Türkiye'nin her tarafında yıllarca tek başımıza ayrıca birleştirmek için uğraştık. Çünkü bu millet kim olursa olsun iki konuda birleşiyor. Ve bunu yıllardır ben gözümle görüyorum. Yaptık, denedik. Burası bizim vatanımızdır. Türk vatanıdır. Kimseye verilmez. Türk deyince hani ya işte ben Türk değilim ki falan. Ya arkadaşım sen kaç nesil bir senedir burada oturuyor musun? Sen kendi Aşkaran dilim varmış. Ondan sonra gösteri yapıyorlar şeyde Almanya'da. Televizyondaki seyrediyoruz işte o seneler falan. Ya hepsi ortasından gelmiş gibi tipler. Hepsi böyle öz Türkçe konuşuyor. Aralarında. Alman televizyonda duyuluyor. Yani tabii başkaları da vardır. Tamam buna bir şey diyeceğimiz yok. Her dil önemlidir. Her dil önemlidir. Değil mi? Dinimizde de var. Allah insanları bölük bölük yaratmış. Çeşit çeşit. Niye? Ya bir orkestrayı düşün. Herkes piyano çalıyor. Bir kişi. Öyle orkestra mı olur oğlum? Kimisi keman çalacak, kimisi davul çalacak, kimisi zurna çalacak, kimisi violonsel çalacak, kimisi de bağlama çalacak, saz çalacak. Yani bir orkestrayı alır. Biraz daha iyi çalsaydık böyle bir orkestrayı alırlardı belki. Yani çeşitli diller, çeşitli kültürler, renk renk, her birinin ayrı bir özelliği var, her birinin ayrı bir katkısı var insanlığa. Bütün bunlar, bütün insanlığın ortak mirası ve zenginliğidir. Birilerinin gelip de bir dili, bir kültürü, bunları yok etmesi yalnız o millete karşı değil, insanlık suçudur. Türkiye'ye yapılan insanlık suçudur. Dünyanın en eski dili, 30 bin, 40 bin, 50 bin. Hazım yaşında soru 80 bine çıkarıyor. En eski dili. Matematiksel yapısı
dil bilimcileri dış ülkelerdeki hayretler içinde bırakar, hayran bırakar. Uzun uzun yazdıkları, matematiksel yapısı harika olan, tam böyle matematikçi, özellikle ben onun cebirini falan da çıkardım. Kısmet olursa bir gün yayınlarız. Bayağı matematik. Ya böyle bir dil de pek yok işte, Türk dilleri var. Hatice vardı, onu da defterine döndüler. İşte az uzaktan biraz biliniyor. Yani şimdi böyle bir dili yok etmek insanlık suçudur ya. Böyle bir dil 10 binlerce yılda gelişiyor arkadaş. Yani matematik gibi olan dil bilim dili için en uygun değildir. Çünkü bilim dili tarzanca marzanca değildir. Bilimden biraz anlayan, bizim Bakkavali'ye falan sorun. Üniversitede falan, tabii sözümüz meclisten dışarı. İyilerini tenzih ederiz. Ama bir de böyle şişirelenler var. Bunlar bilim adamıymış diye falan. Allah Allah, ortada bir şey yok. Nasıl oluyor? Ayar var. Ya herkes bilmesi lazım. Herkes bilir. Bilimciler dünyada. Bilim dili tarzancadır falan desen gülerler adama ya. Yani tarzanca demesen, İngilizce desen daha da gülerler. Evet, hangi dili dersen de gülerler. Bilim dili matematiktir. Bunu her bilimcinin birinci bildiği şeydir ya. Bilim dili matematiktir. Matematik olmayan bilim, matematiği gelişmemiş bilim, laf salatasından ibarettir ya. Hangi dal olursa olsun ya. Siyaset bilimine bile matematik giriyor. Ya ben olsam seçimlerden evvel adayların ya bakan olacakların filan matematik sınavına sokarım ya. Özel matematik kursuna meclis kursuna olacağım ya. Matematik kursuna ve daha çalışsın ya. Biraz da ciğer kursu var. Biraz da ciğer kursu var. Gönül yani bak, 10 binlerce yıllık Türkçenin en eski sözcüklerinden biri. Gönül, gönül. Batı dillerinde tercümesi yok. Niye? Adamlarda ciğer yok ki. Yani işte siyasetçi bile matematik, ezber matematik, A artı B eşittir C ezberle, ondan sonraki sınavda A, B, C eşit gösterir. Ben bu formülü bir yerde görmüştüm. A artı B artı C. A, B, C hangisini işaretlediğini dershanelerde çocuklar sürünerek ezberlesin. Ondan sonra işaret et. Ondan sonra yok, Türkiye birincisi oldu. Ne biliyorsun? Konuş bakalım. Sakın veliler böyle şeyler için artık para harcamayın. Böyle özel okullar için, böyle misyoner okulları için, böyle yerli misyoner için, böyle cemaat bozundaki misyoner okullar için başka değil. Bunlara para sakın vermeyin. Toplu halde gideceksiniz, bütün veliler birleşecek, sessiz sedasız kuzu hanımefendi gideceksiniz oraya. Okul idaresine diyeceksiniz, efendim işte aferin okulunuz çok güzel, binalar yerler filan. Dış yardım var çünkü. Tarzanca eğitim olursa dış yardım olur, Türkçe eğitim olursa sürüyorsun. Ha, ona güzel filan ama siz bizim çocuklarımızı yani öğrenmeyecek, dünyada şey olmaz, böyle acayip bir eğitim sistemi. Ne yapıyorsunuz? Size bunun için para veriyoruz. Ne olduğunu, kim olduğunu şaşırsın, hiçbir şey öğrenemezsin. Tarzancayı da dost öğrenemez, kendi dilini de bilmiyor. Bizim kitabı çocuklar Amerika'ya göndermişler, bir de tonlar, tarih senede $50.000 yılda. Bir süre. Bu Amerika'nın kurtuluyor. İşte bunların yok falan. Ne bileyim, eğitim olan bakanlıktan falan. Böyle bir sürü gönderiliyor. Doktora, çoğu da doktora için. Ya hangi konuda doktora yapıyorsun? Vallahi daha karar ver, bilmem falan. İşte gönderdiler doktora yap diye. Ya oğlum, dünyanın üniversitelerinde yabancı öğrenciler olur. Japonlusu, Çinlisi filan. Ama bunlar özel görevle gönderler. Bak şu herifler yeni bir şey icat etti, şunu casusluk yap, öğren, gel, o işi burada yap. Yoksa gelme ha. Japon tenzimatında bizimkinden 30 sene sonra öyle gönderildiler. Her biri bir şey öğrendi, geldi, yaptı aynısını. Ya, gelemeyen, dönemeyen kahroldu. Öyle haysiyetli millet ki. Çünkü bizim de akrabadır. Yani bizim eski halimiz gibi onlar. Dönemeyen hareketi yaptı, intihar etti. Rezil olmamak için dönüp de öğrenmeden gelmiş diye. Her biri planlı gönderildi. Sen şu sahayı öğreneceksin, sen şunu öğreneceksin. Bu işler böyle olur. Öyle yüzlerce, binlerce öğrenci varmış falanca Fasada Üniversitesi'nde, Azmanistan'da.